odcinek z serii Wsi Spokojna, Wsi Wesoła. Zaczyna padać, ale nie szkodzi, bo osiągnęliśmy nasz cel, czyli wiatrak energetyczny. Samoróbka, jedyny tego rodzaju, na skalę całego kraju, całej Europy. Wydaje takie niesamowite dźwięki, że z chęcią bym to nagrała i wykorzystała po prostu w tworzeniu muzy. Ale nie ma jak, bo zaczyna padać. O, tu pospadało właśnie dużo tych śmigieł. To? Co, nie wiem co to jest, ale lipa, że odpadło. To, no jest, tak góruje nad całą wsią. I te dźwięki. No to zobaczymy, jak wygląda wnętrze. Podobno się da wejść do środka tej niebywałej samoróbki, która nigdy nie produkowała energii. O fuck, ale mi zlało łeb. Drabina tak, na pewno. Tam byliśmy. Ja spróbuję może. Nie wiem, kurde. No nieźle to wygląda. Ale ta drabina to ona tam się kończy, widzicie? Kończy się i tam co? Tam jest, nie wiem czy tam wzdłuż tego słupa się idzie? No, po tej słupie się idzie. Aha. Siup. Z drugiej strony. Patrzcie, jest taka wyższa elektronika. To nie wiem. Za świeże właśnie. Przełącznik supermocy. Tam mamy groszówki. Idziemy do sztolni? Nie. Nie. Okej. Koniec materiału. Koniec. O, Czekajcie, bo muszę sobie odpowiedzieć. I owłaża. moje ruchy są dobre. Ładnie świeci ta latarka. No dobra, oła. Dobrze, dobrze. Idź, bo przynajmniej będzie coś ten. Inga, ale była misja na tym młodzie. No. Ja tam właśnie. Tu się ciężko patrzy, czy cokolwiek się sensownie nagrywa i idzie w tym Bastian ma ten... czymś. I tu policja na pewno nie przychodzi, więc można pić. A można przynajmniej tutaj pochillować trochę. I to jakby kawałek dalej i już to się kończy. Oho. No to z dziennikarskiej rzetelności dojdziemy do końca i się stracimy. Zamek choć według relacji mieszkańców jest dziś opustoszały i wyszabrowany, jest tak naprawdę renesansową perłą. Pierwsze wzmianki o zamku pochodzą już z XVI wieku. Do 1939 roku pozostawał w rękach różnych rodów szlacheckich, zaś po wojnie umieszczono w nim ośrodek hodowli zarodowej. Dziś stanowi własność prywatną.
Naprawdę mam nadzieję, że tam jest taki komin. No i mam nadzieję, że dzisiaj w ogóle wam coś będę mogła pokazać z tego wszystkiego. Fuck you. No, także na teren obiektu za bardzo nie da się wejść, a że urbex to nie jest właśnie włamywanie się i wandalizm i tak dalej, to nie będziemy tego robić na siłę, ale tutaj sobie wyczaiłam takie drabinki przy jakichś starych włącznikach prądu. No, nie będę przy nich majstrować. I sobie wejdę na taką jedną drabinkę, żeby wam pokazać, za czym moje serce tak płacze. Plan B. To żeby... Plan B będzie zawarty i chuj. Ale żeby ten... Niby twierdzą, że jest monitoring. Chyba boski. Tu nam się nie uda wejść. Kościół pierwotnie pod wezwaniem świętej Barbary. Z tego co widzę, to parafia została generalnie przeniesiona tam w tamtą stronę. Ja się przejdę tam. Wiem, ale dla rzetelności. A tu ciekawe. Mniejsza brama, czy tu był cmentarz? Pełno komarów. One jakby mówią, żeby się tutaj nie ryć. Zaraz, bo ja sobie lubię znajdować takie różne podkopy. Tak, ale tu nic z tego. A jakby tak tu? Nie, to jest ściana. Jeszcze aż taka fajna nie jestem, żeby przez ściany przechodzić. W sumie wejście do kościoła chyba z reguły jest tylko jedno, nie? Czy nie? Po bokach też są. Ale nie tu. No i co? I po piorunochronie też? Nic mi to nie da. Po Blitzableiterze chcę wleźć.